Misozi nde siku makata yayi m'masomo athu nde tikufuna tikambepo nkhani yokhudzana ndi Misheck Nkhoma Bolo amene anatisiya ku South Africa. I think sitinayipanga kuficha kuno ku community yathu ya ku YouTube mwina ku TikTok ngakhalenso ku Facebook. Komano guys, ndizonena kuti Thupi la malemu Bolo Misheck Nkhoma ndizonena kuti lafika kuno Kumudzi monga amene taonera nde kuti ka video kamene kakhala kakumayenda nde kuti pa screen pathu pweti nde ndizonena kuti pamene afika chonchi I think zilinganizo zikhala zonena kuti akalongosola zonse bwinobwino mulilongwe mwinanu akhoza kumapita ku Balaka mmene zimavekera mweti ngati pakhalenso kusintha pa program yawo ndizoti nde kuti will be notified ndeti zikayendanso tizabwera nde kuti tizafotokoze ngati pangakhale chance zimenezo. However, my guys, ndofuna ndiyankhulepo zakhalidwe makamaka lomwe laonetsedwa ku maliro a Misheck Nkhoma amene yuyu azimayi sanachite bwino si onse koma sanachite bwino makamaka ku South Africa zimene amapanga. Ndi tiyambe makamaka kuchoka kwa uyu akuti Alex Mbwana anayankhula ngakhale amayankhula mopsa mtima koma I think anayankhula ndithu ali ndi mapoints ena akuti tingaphunzirepo zinthu zina zake penepo. Ndizompesa chisoni pa maliro panzako mene alili Bolo basi uzipita mayo ndizolinga zona ndizikajambula ma video ndizipeza ma likes kwambiri kumauza anthu ndijambule ma video ngati mene mukuzionera apo pomwe kumayimba basi ngati kuti zawo mulungu zizawo satana kumutenga nzanu ngati wachimwa kwambiri kumweruza pomwe ambiri ife tili ndi zathu zomwe timachita koma zathu zabisika chomwe chili chinthu chosakhala bwino kusakondana kusamva chisoni. Mavideo amene ajawa kuti aziona makolo kuti azimva makolo kuti kuyimbidwa nyimbo zotere zokhangati za mulungu koma zawo satana kumuyipisa munthu kumayimba munthu nyimbo kunyongodola ndi chani chimene chocho umeyo ndi ukuleso apadera mayi mene akuyimbira mayi awo mwaona mene akupangira amenewo andi wina lesa ali mugali moto akungonera kuti zonse ndizisiru zokha zonena kuti zimakupitira basi ukaona kuti kuli zotani kumene kuli kupusa kumbwambwana zosayeneraso iyayi. Chabwino mmene taonera pamenepo kumvera limodzi kuti abwana wanakwiya ili 6 minutes video imeneyo 6 minutes mukhoza kansecha Alex Mbwana ku Facebook ndikhopo tomukhoza kayionera yonse kwinako nde amangoshakatula basi kuti wakwiya nazo komano mmathande kuti kumva ma voices awiri mawu oyamba nala a Misheckyo amene amayankhulira za video imene anayika paijeni pa videopo ka video kamaonetsa azimayi nde kuti akuyimba kapenepo koma zoyimba zakezo ali mafoni ajambula chani I think the loss of values kutayika kwa zinthu zimene zimathande kuti kumayimira chikhalidwe chathu ndi zinthu za chikhalidwe kutayika kwa chikhalidwe chathu cha Chimalawi. Azimayi akupita kumaliro ndiye kuti kumenekoko kumaliroko ali busy mafoni nde kuti kujambula nde akuyimba nyimboyo mungathe kuiona ndi nyimbo nde kuti ya uzimu komano mene akuyimbira matoni amene akutulutsawo matoni achipongwe onena kuti tipyetse mtima anthu ena ake tipyetse mtima ena ake ndithu kupanga target anthu ena ake amve kuning'ina komanso titchuke ifeyo tioneke m'masamba mchezo mwa anthu atiziwe. Mwachuka azimayi live mwachukadi ndipo anthu akugawane. However, mwachuka ndi nyasi pali kutchuka nde kuti ndi zinthu zabwino nde pali kutchuka ndi zinthu zoyipa. Inuyo mwachuka ndi zinthu zoyipa. I'll be wondering even ngati muli nde kuti ndi azimuna amene anakukwatirani kuti azimuna anuwo kadaona chani mwa inu kaya chabwino ngati nde kuti simunakwatiwe ndeti zidabwa zoona kuti amuna amene akuyenda nanu ayang'ana chani kwa inu ndikhalidwe limene mwaonetsa papali. Chabwino ngati sizichoncho amunawo ndizonena kuti alilede kuti akukwatirani ngati mulibe amuna angakuyimitsenso ndi mmene muchita khalidwe lanulo foruma mambo waona tikuna kuti kodino ni mkazi urani amene ndikubweretsa pa nyumba panga mkazi uyu azakhala wakhalidwe chifukwa zikangogwa muzaona zonena kuti pamaliro paja azibambo amakhala ali kunja kwa nyumba ena ali kumtengo kwina kwake pasi pa mtengo nkhani pamenepo auje mulipo koma nde munasowa muno mudayendera kuti ife dayendera Jozi inu ife dali kwakuti limakhangati liyoniyoni ina yake kunjako sizimakhudze
komana azimayi ndi amene amakakuta ndi kuti chani bokosi lija, ndi amene amakalikuta bokosi lija, ndi amene amakakhala kulira pamene paja all throughout kwamba kumayambiriro kotino maliro agwa mpaka na kukafika ndi kuti kumapeto kotino kukayika maliro. Simuzaona azibambo ali yakali nyumba muja nthawi imene amakafika ukakhalako ndi kuti kufupi ndi bokosi azibambo nthawi yonyamula yokha komanso nthawi yokaona nkhope yokha mwina ndi nthawi yongokwirira basi. Koma kunena kuti akakhale ndi kuti nyumba muja mmakhala azimayi okha ndipo azimayi aja amanena kuti tabwera kuzamkuta mzimayi nzathu ndi kuti mzimayi uja amakhale pamenepo akulira azimayi anzakewo namamuthandizira nkumamutonthozanso khangati akumpatsa sapoti kuti maliro aja alemerere. However azimayi awawa ngati akutionetsa khalidwe limene lili kuti ndi azimayi onena kuti no angajasamale zonena kuti iyayi pakhomo pano pachitika zotere ndi ife tikuyenera tikhale tionetse chisoni. Fande kuti zochita kuoneka azimayi opanda chisoni, azimayi opanda umunthu, komano ndi kuti wina yakali afuna akwatira azimayi amenewo. Ndizijate manena kuti no iyayi mkazi wawoyoru iyi ndaye imene maliro anali nyumba iye anali busy amaonera kaya chane pa TikTok anali kuchipinda sizinamukhuze iyayi anakwatira tu koma anakwatira ndi chimbalangondo cha mzimayitu amayankhulanso zamwanonso tu mkaziyo kuti sizomukhudza kana kaliwonso umati okhala ngati waphandiyeyo magulu ake amakhala ngati amene wawa. Ndiyeno zikachitika chonchi timafuna tiphunzirepo ma lessons komanso tiyankhulane ifo kumakhala kumbali nkumayankhula mopsatira zimenezo ine silimapanga nawo tiziyankhulana chilungamo apa. Chikhalidwe chimene mwaonesa azimayi inuyo muonesa chikhalidwe chonunkha kwambiri, zithaphwi za chikhalidwe iniyo ndi zithaphwi za azimayi mwavesesete live itu ndi zithaphwi za azimayi. And I don't think even you deserve to be called women. Ifo azimayi amene azikhala ndi kaulemu kenakake pakokha kungokhala mzimayi amene azikhala ndi ka dignity kenakake kosiyana ndi azibambo amangopanga zinthu zawo zosokonekera. Koma azimayi amayenera akhale ndi kuti chani waulemu wake. Koma inu ndi zithaphwi ndithudi zithaphwi za azimayi and zimene mwapanga zofoyira kwambiri. That's not the right way of behaving. Ngati anakulerani kwanu choncho ndi kuti makoma amene mmachokeranso ndi zithaphwiso chiwecho ndo chilungamo tisingoyankhulatu chilungamo nangasi anthuwa tikamasekerera zopusa muzaona zonena kuti chikhalidwe chatayikiratu. We always need to preserve our culture chifukwa chikhalidwecho ndicho chimabweretsa kuti pabalo pazikhala sanity, pazikhala khalidwe labwino, zinthu ziziyenda bwino mwadongosolo lake chikhalidwe chimenezozo. Koma azimayi awa sanaleredwe bwino kumene amachokera. Ngati anakulerani bwino ndi munataya chikhalidwe, you better go back and look kuti kodi notsi zimene nkatengati ana ndi zotani kumbaya chikhalidwe timene atizikhala motani. Go back and recorrect ma values ajawa. Mupireso ndi kuti no mukatenge ndi kuti ma value amene ajawa zikhalidwe zabwino zimene zimene kuno ku Malawi mudaphunzira musadachoke nkumapita ku John uko. Kaya wapita kuti umayenera ndi kuti uzikumbukira kuti ndimachoka kwakuti ndipo khalidwe langa ndilakuti izi sitingapange nawo mpaka namuonjeza chonchi fasi chikhalidwe chathu. Nyimbo ya Zanda Zakuza wa ku South Africa kupanga feature ndi kuti Master KG nanga sino ndi kuti ndina ku South Africa ndina amene makonda kadumpha ma speaker kumene ku South Africa mnyimbo za mapiano za ku South Africa ndipo ufuna tikupaseni nyimbo ya kumeneko akuti tu no matter where you go, remember the road that will lead you home. Posatengera kuti wapita kuti takumbukiratu njira yomeneno idza kutengereso ku nyumba chifukwa kumeneko ndi kwanu. Kungotanthauza zonena kuti usaiwale kwanu. Never forget home. No matter where you go, remember the Lord that will lead you home. Kaya wapanga motani kaya nzotani koma chikhalidwe chokha usaiwala chifukwa ndi kuti kwanu ndi kumenekoko. Kwanu kumadziwika ndi chikhalidwe kuti ife timakhala motere ndipo timasiyana ndawo pa zifukwa zotere pa chikhalidwe chake cha ku Malawi. Simunachite bwino azimayi, you better ndi kuti work on yourself. Go and think twice again and do it better next time. Ngati muzipitiliza chonchi ndi kuti you deserve that name. Zithaphwi mukwena mukhaye zithaphwi za azimayi inuyo akuti.